Ag Scipeáil sa Chlós. Lá geall agus tirim a bhí ann. Bhí an ghrian go hard sa spéir. Bhí na páistí amhuith sa Chlós. Bhí lán daoine a Scipeáil. Bhí siad ag canna agus ag léim a ríis is a ríis. Is bra le gachtainna a bheith ag Scipeáil. Ceistena, ceiste hain, céin sort le a bhí ann. Ceiste dó, cá raibh na páistí. Ceiste trí, an raibh a lán páistí ag ri. Ceiste cathair, cad a bhí siad ag déanamh. Ag Scipeáil sa Chlós means skipping in the yard. Lá geall agus tirim a bhí ann. That means it was a bright and dry day. Bhí an green, the sun was, go hard sa spéir, high in the spare, high in the sky. Bhí na páistí amhuith sa Chlós. The children were out in the yard. Bhí a lán daoine ag Scipeáil. There was a lán daoine, a lot of daoine, a lot of people, ag Scipeáil, skipping. Bhí siad ag canna, they were ag canna, which is singing, agus ag léim, and jumping, a ríis is a ríis, again and again. Is bra le gach duine a bheith ag Scipeáil. Everybody loves to be ag Scipeáil, skipping.